Biar kita kasih tempat kita, tempat kita. Ai ma nadoma marujung geluh ni ai ma abang nami atap pe ai ma hela nasiam ataupun ai ma lae nasiam. Jadi tentong nami, atap pe nahurang nami ison, ison hanami minta maaf. On ma terbahan hanami demban tuga-tuga hu nasiam tentong nami haganupan. Jalo nasiam ma ibagas malas ni ukur. Marhata mama. Kita terima atau tidak, kan itu ini. Kalau nggak kita terima, apa sih? Macam mana kita ngomong? Terima kasih kepada Bung Karno sudah berjalan arus di negara arus baru. Ada apa? Ada apa? Iya, ada apa? Jadi kepada Bapak kami itu sudah berjalan tadi. Mana? Itulah yang kami tunggu-tunggu kepada Bapak ini. Kenapa? Jadi kan ya, Pak, ya? Kenapa belum dibawa ke Bapak itu? Lain kami ini coba ketik ini, karena tidak ada lagi. Tengok besok ya, belum tahu aku, belum tahu. Kami kerja pula ini, nanti ku telepon. Bapak ini kami. Nanti ku telepon. Besok ku tengok dulu jadwalku besok. Pindah kami tunggu-tunggu. Jam barat telepon karena jam 5. Iya. Jam 5 sore. Ku tengok dulu nanti lagi kerja ini. Sekarang dia bisa. Itu terima kasih orang perempuan ya. Jadi ini ada dua-dua bagi depan ini untuk apalah bilang ya, dia bisa, dia akan terima ya. Ya, lain, ya, Pak, ya. Kita terima apa yang kita bilang, kan. Jadi inilah. Tapi sebetulnya ini ada sesuatu ini, bukan ini aja. Harus lengkap dengan baretnya. Udah, kecil pun kami ini. Itu laki itu kan, lain, lain kami lain bekerja membelakang itu. Iya. Kalau ini, kalau dua buah, dua tiga. Kira dulu. Jadi nanti acara apa nanti? Lain kami lah mengatur dia bilang kepada tahun kepada. Jadi, kalau nanti ada yang mau dibuat lain, khususnya pada kakakku, sebelum nanti udah selesai dimasukkan abangku ini ke petinya, lae mengampaikan tujung balu kepada kakakku. Baru pulang nanti ke makam, dari makam, lae jangan dulu pulang, lae yang buka tujung daripada kakakku. Nah, baru nanti lae kasih makan dia, baru kalau ada bawa-bawaannya lae untuk mengisi panogoran lae, di situlah lae sampaikan nanti. Jadi di situ sekalian kasih makan, sekalian berikan nasihat kepada panogoran-panogoran lain. Ya, jadi itulah pemberitahuan kepada teman kami secara Sumbayak. Terima kasih. Acara-acara apa? Masukkan ke rumah-rumahnya biar cepat. Jadi lah kami kata budaya aku pe, ya entah tiga hari pagi entah. Ini dia. Ini antara situasi cuaca. Ya, ya, bisa kira. Jadi, biasanya di bawah, jadi makanya kita di rumah aja. Kita buat dulu. Buat. Karena kita dulu masuk bisa. Caranya. Gaya posisinya, Bang. Ini tarik, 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 diangkat, tarik. Oke, lenga pe, Bang. Peti kurang rapat deh. Ya, ya. Kami ku jenda. Dapat, dapat. Mana? Hah? Sekarang aja masuk. Ah, ya. Aja, aja. Toh. Ulang itu, ulang itu. Ini, ini, ulang aja. Mana? Nanti, nanti, nanti. Nanti aja itu. Satu, dua, tiga. Jangan dimasukkan. Pelan, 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 pelan. Pelan, Sen, pelan, Sen. Iya. Oh. Ku dapur, ku dapur, barang dulu. Terus. Terus. Rembusnya ada, Bang. Taksirnya ada, Bang. Oh. Keliling. Adi mbarenda nanam kam je, la sempat ku geja. Tapi gundari lanai kam je, seh nge danggelna. Janari nge kuturiken ukurku serbu de bapa. Adi kam mbarenda ingan kurgani-gani. Ku janari nge kuturiken ukurku serbu de bapa. Adi kam mbarenda ingan kurgani-gani. Megaga ke ateku bapa, kuinget kenca pedahndu bangku. Ngandung pusuh e bapa, perbahan la terpeseh aku si arapkenndu. La berkebun ras surbakti si ngalo bebere, ciken-ciken, perkempun ras perninin, bujur ngataken kami enggo seh ia i jenda. Enda kalimbubu kami, Ginting mergana, Karo mergana, Surbakti, bage pe Sitepu Tepu, kami si ngalo perkempun. Enda erkiteken beberengku nai Dibata anak turang. E maka rasaken pengalo nina anak beru Karo mergana. E maka kami enda sehken kami man bandu ngalo perkempun. Piga-piga kam sedalanen kam pegari lebo. Tapi kami bujur. Kampil sukut, sukut Karo mergana. Je me kam senina ngerana, bapa nande, nande bapa, seh baka tutup ban kami. Ginting ras Surbakti, bage pe Sitepu Lotepu, reh kam ku jenda pe ntah darat denga kam, bah perdalanen kami, pengalonndu, singalo perkempun. Jadi enda me ning kami, anak berundu, erkiteken anak beru menterindu beberengku, ndai Dibata, enda meriah min situhuna min la meriah pe nindu, alokenndulah gelah pinter bebere kami enda ndai Dibata, sisina pagi banna ia, enda me ning kami. Mamana, engka alokenndu pengalon enda, mana-mana enda. Arah batunna, dung kari seh man bandu, enda labo banci ulihkenndu nari, mbandu kari mulih. Enda me ning kami. Ma meriah nge ukurndu. Dua ada kam. Bage me ia. Oi. Oi, bujur. Oi. Oi lah, sehken. Sehken. Kami lihat. Ya. Ya, jadi enggo banci kami surut ku jabu kami. Ya, bujur. Kalimbubu kami enda reh kami ku tengah-tengah jabundu, erkiteken bapa kami nderbih enggo ia mulih ku taneh Dibata. Jadi, ate kami, bereken kami pengalonndu, makana mambur pe pagi ilohndu, Mama. Ola mambur ku taneh, Mama. Mambur ku jendalah, Pak, ku senda, Mama. E makana meriahlah ukurndu ngalokenca pengalonndu enda, Mama. Ma meriah nge ukurndu, Mama? Aku meriah nge ukurku min situhuna min, tapi naguak lagi ia. Ande beberenda ndai Dibata, la kari kualoken pe da kam lenga bo seh ia ku sisi Dibata, enda me ning kami, aloken kami, bujur. Ma enggo tehndu beritana uga bapa kami enda, jadi meriahlah ukurndu mama ngaloken pengalonndu enda, gelahna mambur pagi ilohndu, mambur ku uis mama, ola sempat mambur ku taneh. Makana alokenndu pengalonndu enda mama. Ya, enda kita singalo bere-bere, kita Depari. Bage pe si Gunung Merlawan, bage pe si Lotepu. Bage pe si Penungkiren, apai pe kam darat dena. Reh kam ku jenda, si kundul amakta, enda enggo kualoken maneh-maneh bas erkiteken beberenta ndai Dibata, enda ning kami. Bujur. Pengalon anak beru mulih. Oh, Ros. Ros. Pergatgat ras mancis. Man, ue, anak beru kami. E maka dungindu kerjan kami. Alokenndu. Dungindu lah ini. Bage pe kalimbubu singalo perninin, ciken bage pe singalo bere-bere. I jenda kila, i ja kila ndai? Kamar mandi denga. Iya. Enda ras sentabi sitik aku lebe man kam kerina anak beru kami, anak beru menteri kami. I ja karaben wari si rebih, reh me enda dah kam uis perlegi ku jabu mamak. Kebetulen aku arah mamak dah kam enggo me enda Labo nari sada rumah, ren kami dah kam enggo me kejabun, kami jadi kami jayo. Reh rebih, adina nina mamak, sekitar magrib. Nce teleponi mamak aku ku rumah, suruhna dah kam reh ku njulu ku rumah bapa rebih, reh aku iturikenna adina reh me enda uis perlegir kiteken anak beru kami, anak beru menteri kami, Sembuyak atau pe Agi kila si biasana kutani kila jenda kita. Ersentabi aku man bandu kila dah kam, kami dah kam kalimbubundu. Labo min nicakna adih, percilahang, gelgel nari pe dah kam si kutandai kerina dah kam bagi kila e jenda kita ngenca. E makana bagi tempat tersungkun aku rebih man mamak. Ise kin enda mak ningku lebih agi berekenna kapndu uis perlegi man bangku, iturikenna je maka enggo kueteh. Jadi, kupertandaken lebe man bandu kam, kila kami bage pe impal-impal kami, silih kami kerina. Aku gelarku Jaya Ginting, tading i Batu Guru silih, kila bibi bage pe turang kami bage, turang taninta bage, atau turang impalta kai kin. Enda bere-bere. Bere-bere kami, aku Jaya Ginting i Batu Guru nari. Tanda-tandaindu kami, bagenda pe dah kam sendalanenku, Surbakti mergana sengalo perkempun bas penungkiren nari. I jenda kila ersentabi aku ningku sekali nari kila adina ntah akapndu kin kurang si guapana perehku, ersentabi aku man bandu kila, terutama man jenda kila kami kam, jenda kita. Sada pemindonku kila, dah kam kami situhuna nterem. Bagi Bolang dah kam telu kila, tading Batu Guru sada, Besadi dua. Nce bagi bapa-bapa kami pe dah kam nterem. Ateku min ndai kila, ola min saja aku nca ndai min reh ku jenda kila. Dah kam enggo bagi tonggal tempa kami kila. E lebe si selanjutna man silih-silih kami, mulai jenda nari pagi silih, kila, ola min si bas bagenda rupana saja min kita jumpa. Si gelgel nari dah kam, bage katangku ndai, kila jenda kita arah Nondong nca kueteh. Kira anak beru menteri kami si telko nari, kepeken nterem kepeken anak beru menteri kami. Jadi, labo min aku ngajarken radu-radu si ajar-ajaren si singet-singeten kita silih. Man kam bere-bere kami, enda ngataken, kami kalimbubundu si ngalo perkempun ngataken, turut erceda ate i bas kemulihen kila kami. Si bagenda rupana, adina nuriken kata sedihndu e, aku pe enggo me kunanami, sabap dah kam lenga seh 2 bulan, bapa pe enggo kembali ku Dibata. Jadi dukandu e arah dukaku e kuakap bali nge denga. Si bagenda rupana radu siapul-apulun bagi kita. Memang ada bagi si gundari kai pe nina kalak dah kam, labo denga kari masuk ku ukurta, ukurndu pe, tapi pelan-pelan pagi dah kam, mulailah kita si ngapuli pusuhta masing-masing. Sabap erkiteken dah kam, labo kap lit jelma nggeluh abadi selamana nggeluh, pasti kang ia pagi mulih ku si penciptan e kap Dibata. Jadi, sekali nari kukataken, turut berduka cita, lampas terapul pusuhndu, mbera-mbera pe man kam kila kami, kila Jamin ndai, kila. Kila, enda aku reh permenndu kila. Enda denga kam kutatap kila, tapi la i bas kemeriahen, i bas ceda ate kila. Labo dalih kila, e nge barang muat si mehulina, totoku aku permenndu. kalimbubundu si ngalo perkempun, pinterlah dalanndu ku surga ban Dibata kila. Tadingkenndu ka kerina bere-bere kami, seninandu, semboyakndu, impalndu, alu kejuah-juahen. Ngarak-ngaraklah pertendinndu man kerina kami si tading kila, baik kami anak berundu, seninandu, anakndu, ntah kin pe anak berundu kerina kila. Selamat jalan kila, em ningku kata permenndu, tegun si ngalo perkempun i Batu Guru nari kila. I jenda, labo aku sekalak, lit ka nge enda temanku sendalanen si ngalo perkempun Surbakti mergana i bas penungkiren nari. Man kam senina kami si ngalo perkempun si penungkiren nari, bandu ka katandu. Ndih. Kerina si turut berduka cita bas wari si sendah enda. Aku pe la beluh gedang ngerana, mungkin batangna si ngalo perkempun Batu Guru nari pe udah panjang lebar cerita. Sitik aku ngerana, tapi agak campur nge enda bahasa Indonesiaku karena bahasa Karo pe aku labo kal beluhsa. Terkhusus man bimbing keluargandu ini, bantu nande tengah itu rukur. Dan aku mewakili dari Dusun Bulu Pering Penungkiren, mungkin ban ndaohna bagenda, kinirehen kami labo kerina sekali reh, nderbih pe kuakap enggo lit piga-piga. Ya, harapan kami, kami pe turut erceda ate, banyak berdoalah kita buat petengah, gelah lapangkenna kuburnya, surgalah ingannya. Jadi sekali nari selamat jalan petengah. Ola si mora-mora petengah, sehat-sehat kami si tadingkenndu petengah. Bujur ras mejuah-juah. Pe ciken-ciken, aku nge enda mendampingisa kerina. Yang kada kam sekaligus me enda aku kucakapken man bandu, beberengku. Ande enggo seninandu enda ndahi Dibata, ndahi kaka ras bujang, rahua. Bage pe seninandu si enggo ndube ndahi Dibata. Setading kene, terbeluh kena. Ola min rindih bagenda ateku. Kai ka kesalahen kandu kin bas kam si dalankenndu? Berubahlah. Berubah beberengku. Kempungku enda ningku. Ola pagi serah pudi pagi lalap bagenda jangta. Aku ola min berulang kali ateku. Enem jamin kuange niku dek mau ngerbelas man senina me, man anak me jamin man kempu e. Kuange niku reblas deba. Enda. Anak si pupus kal niku la derek lang anak si pupus kin kuakap. Labo menjamin. La pernah kena tading kam, bebere mamana kai kerja-kerja bas kami kerina. Enda enggo sirang kita, lindu turang kami, silih kami. E makana, wah, ka, enda teku-tekundu jamin enda. Adi kam lebe ndube ndai Dibata. Timaindu kembah kerabangen ningku la derek, lang enda pentimanndu kari gelah ras kam jena. Ola pagi ise si ngekah-ngekah sisa. Bebelingku e kal. Ya, bage pe kena kerna kempungku, beberengku sada arih kena. Ola kena seseruban. Tadingken seninandu e ras bapandu e. Kempu ya. Ola kena rubat, keleng atena de e, keleng. Ola pagi cakapken kalak tambangi rusur. Enggo ngadi kam dahi kami, Jamin. Enggo ngadi, Jamin, sedana. E maka kena kempuku kutenahken pagi reh pagi kena kerina. Gati bapandu kempu. Kin kuakap canalah keleng, pegel kuakap keleng jamin. Selamat jalan, Jamin. Selamat jalan, Jamin. Selamat jalan. Ya, aku dako. Tah erbeluh nari ngasup jenda kita. Emang terbeluh kena kerina bebereku, pi kena si tading. Si lagi si baru ya. Bujur, aku la nembak lerana penari enggo Tamsin. Nggak bage me ngenca. Pada hari apa ya? Malam Sabtu, malam Sabtu ya, Sabtu. Ini bukan kemauan kita, itu kemauan Yang Maha Kuasa. Sebab kita pun semua akan menjalaninya seperti begini. Harapan kami kepada anak-anak kami yang ditinggalkan bapaknya, akur-akurlah kalian. Begitu juga kalian jaga juga mamak kita ini. Jangan nanti juga nanti begitu udah pigi bapak, tambah beban juga mama, ya kan? Itulah harapan bapak, Bolang. Begitu juga kalimbubu, nggak panjang lebar saya sampaikan kata duka ini. Sampai di sini, ini cuman kata tambahan, ini ada lagi yang nyambungan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enda batanga kami reh anakndu ku jenda. Mungkin enda terakhir tatap kami ayondu. Bage pe man nande tengah, sabar-sabar kam, walau pe patengal nari rumah. Bage pe man seninaku, jadilah ganti patengah tading kam rumah. Ola lit si rubat-rubat. Bagi kata Bolang ndai, ola kari lanai rumah patengah e tambah beban man nande tengah. E maka patengah, kami anakndu ngucapken selamat jalan. Gelah sitadingkenndu arak-arakndu kerina, segelah sehat-sehat. Emca katan bas anakndu nari. Bujur. Kalimbubu kami, nderbih reh berita bahwa Ngah enda enggo dalanina dalanna. Telpon bere-berendu, merike nari man kalimbubu kami si Tanjung Langkat. Bih acara kin jambur dalan aman. Kepeken bah malam Sabtu ndai kepeken Ngah enda enggo dalanina dalanna. Jadi, ban sungkuni kami, permen kami rebih pagi mbuniken kila nina, maka kudungi tempa rebih acara kami ndai. Lang ningku rebih andena rebih ibunikenna, ribut nge rebih dalan aman ndai kuban. Tapi bagem kupepalai, sehingga tangku rebih jo, ngerana aku ningkena, ngerana nge aku, tapi labo je ukurku ningku rebih. Idah mama rebih aku, nak taken iloh aku jenah ngerana rusur. Tapi gua ban, bage ka kin keadaanku sanga rebih. Makana, em permen, rebih nari kita enggo transora. Enda tek nari kita enggo transrupa. Em, dalanndu beluh rukur, sabar-sabarindu rukur. Ola pagi, lanai rumah bapa e, erlatihna kap kila. Ola bage permen. Sebabna aku, Kuakap rusur kukataken, uga pa pe kugangken, ande tengah-tengah jabu Sitepu mergana. Sebabna aku enggo mbagas kal Sitepu mergana bas aku, makana tempa. Kuga pa pe kugangken. Binai pe ateku ku jenda ku laju, saja enggo latihsa kuakap biar aku enggo erkereta bage binai. Em, man turangku pe, beluhlah turangku rukur, persada pagi arih turangku ras permene, kam pe ameh-amehindulah bagi-bagi turangku, ola berendu pagi terolah-olah. Getem ninta kita, bapa e lanai rumah, aku enggo kunanami. Getemen nge ukur turangku. Makana terbeluh kal kena pagi. Ola berendu seleng-seleng turangku e. Em pedah bengkilanya man Engah. Selamat jalan, Tengah. Nderbih ngenca kam kungilkil la kita erkuan, Tengah, kepeken enda enggo kam aku tadingkenndu, Tengah. E makana selamat jalan, Tengah. Pinterlah dalanndu ku taneh si mehuli, kaka Tengah. Aku pe terjeng bage me ngenca erbelas. Bagi kita nterem nge enda, tambahi kena. Si nikelengi Tuhan, ernolih-nolih kita tetap ngataken bujur, i bas kesempaten enda pe kita lit denga bas kesehaten ngadep-ngadep jenazah turang si tengah enda. Siamati kami kam kerina kalimbubu kami, Sitepu mergana, bage pe puang kalimbubu kami ras puang ni puang kalimbubu kami. Bujur kalimbubu, i bas tenah turang Sitepu mergana si la erpudun e, sempatkenndu reh nehken kekelengenndu nandangi kalimbubu kami. I jenda aku ngerana man turang kami, ua Ngah. Selama enda wa enggo kam beluh ngepkep kami kerina agi-agindu. Tapi bas kesempaten enda, ning kami turangndu, lebih beluh kam ngepkep kami kerina. Turangndu, agindu, bage pe kerina agi-agindu, seh ku anak berundu kerina ras anak beru menterindu. Terbeluh kam turang. Ras man permen kami. Hari ini, nakku, bapak sudah pigi ninggalkan kita. Tapi percaya, nakku, melala bapandu, temanndu arih. Nterem kami, bibindu, kilandu, temanndu arih. Tapi yang paling utama, Bapa di surga tetap mendampingi kam. Sehingga bibi percaya, nakku, kam pasti kuat. Arih kam ras sembuyakndu. Hari ini bangga bibi, nakku. La pernah kam pulung kerina permen kami si dilaki. Bas kelawesen bapa e, banci kam pulung kerina. Ke depannya, nakku, jangan dalam duka seperti ini saja kalian duduk bersama. Bangga bibi nengoknya. Pelajari, nakku, sedekah enda uga bas keluarganta. Ande bapa e, walaupun dia tidak pasi dalam adat Karo, asal ertenah kade-kadeta, mis ia reh sampai selesai dia baru pulang. Walaupun saya tidak bilang dia tahu semua adat Karo. Ade lit tegunna sedekah enda di antara bapakndu, ia lalap ngerana. Jadi, jenda nari ke depannya, pelajari jejak-jejak yang sudah dibuat bapak. Ula kari teridah bapakta lanai rumah. Permen kami si dilaki bage pe si diberu, kerina kam kata kami. Man kam Ngah, turang si tengah. Selamat jalan, turang. I bas tenahndu la erpudun e, la lit berita sakit, turang. Tapi ini yang terbaik nina Tuhan. La lit tambar, la seh kam rumah sakit, turang. Kam tenang, Berkat. Kami percaya kam bersama Tuhan. Tapi uga nge ningku ngah man edaku si tadingkenndu e, ras man permen kami e. Sekali nari kuban kopindu nina. Sedak kel nge. Tapi buat eda kami, yang kuat eda, endesken kerina ku Tuhan. Adi man kami kari turikenndu, mungkin kami pe la ngasup ngapuli kam, tapi percaya kam, apul-apul rehna arah Tuhan nari. Labo kataken kami gelah ula kam tangis, tapi kam menangis seperti orang yang punya iman. Harus kuat edaku. Endesken kerina man Tuhan. Endam kata kami, turangndu turang, selamat jalan. Seh kam ku Dibata Bapa i Surga. Bujur. Jenazah tengah enda. I jenda ngerana ku sitik. Tuhu sengget kal kami megisa berita. Labo ise pe erkata man kami. Tapi anak kami Rosma neleponsa. Sengget kal kami tengah. I bas kam ertenah la erpudu nai tengah. Uga nge ningku man permen kami e tengah. Ras eda kami si tadingkenndu tengah. Bagem tengah. Bagem beluh-beluhi ngerana man permenndu e nindu nge tengah. Man permen kami. Ola kal kena rubak-rubak nakku bagi si dilaki ras diberu. Mekuah ate mama e nakku. Man kam pe edangku. Sabar-sabar kam. Labo kita ngenca ngenanami si bagenda rupana edangku. Adi erkiniteken kita, kerina kita pagi berkat bagi tengah enda. Amin gia bagenda reh pergumulen man banta edangku. Lit rencana Tuhan si terbaik man banta edangku. E maka man Tuhanlah kam mindo penampat, mindo pergegeh tengah enda. Jadi aku pe labo gedang ngerana si barem bujur. Aku ngerana man eda kami. Memang berat coban enda eda, tapi aku percaya kam ngasup ngadapisa kerina. Bage pe man permen kami kerina, dilaki ras si diberu. Ola kam lupa memperhatiken mama e nakku. Segelah ola turah penakitna nakku. Ola kurang sitik pe kekelengenndu man mama e bas kelawesen bapakndu e nakku. E maka man tengah, aku pe labo beluh ngerana man permenku e. Ajar-ajari aku tengah. Enda cukup kehilangen aku. Rah ujang leme bas perjabun anak kami, rah ujang nterem kap turang kami teku tengah. Enda ngorak sada tengah. Uga nge ni kami pagi bas perjabun anak kami, bas bere-beren tengah. Labo kap kami medungo. Adi nterem nge turang kami si ngampi kami ateku ndube tengah. Tapi kam la ngasup nimai perjabun bere-berendu e tengah. Aku pe si barje ngenca ngerana bujur. Selama enda kita la sipedehen ngah. Tapi bas kematian kam ngah aku reh ngah. Karena orang tuandu lebih maka orang tuaku ngah. Maka enda aku ngah reh. Labo aku minta maaf man bandu ngah. E maka ngah, selamat jalan kam ngah. Dahindu Tuhan si maba kam. Bujur. Pengarak-ngarakna, mulai rebih nari ngasup denga kita sagundari, pulung ngadep-ngadep turangta Sitepu mergana bas paksa enda. Turang, turang si tengah. Cakap kai nge deba si kucakapken turang. La kal kueteh nari si man turinken turang. Bage mbeluh-beluhi turang si ngudanindu barang. Ngidah-ngidah kelausenndu e pe turang. Latih kal kuakap turang. Kerna kam berkat la ngkeriken, kam berkat la nusahi. Keleng kepe atendu nen kami kerina, bage pe nandangi eda ras permen kami si dilaki si diberu tengah. E maka bas atendu keleng e turang, bujur ka ning kami man Dibata. Segelahna lapanglah inganndu man Dibata turang. Mejuah-juah ka kami kerina tadingkenndu, terlebih eda kami, bage pe permen kami si dilaki ras si diberu. Terus ka ku kempunta si dilaki si diberu, si tadingkenndu turang. E maka pasu-pasundu taneh Dibata nari. Berekenndu pasu-pasu man kempunta si dilaki si diberu. Maka pagi seh sekolahna turang, bagi si sura-surakenndu ndube sanga kam nggeluhlah pagi idat kempundu e turang. Makana turang kami e pe, bagi jejakndu ndubelah pagi banna ndahi kami turang. Kerna kam asal seh kata ban kami man bandu. Berkat kal kam duana ras eda turang. Pejabuken marenda bere-berendu reh mamana. Labo ban longgena dalan ku mejuah-juah turang. Tapi ngasup kang kam ndahikenca turang si tengah. Enda pagi turang. Adi reh tenah kami turang si tengah. Ise nge pagi sambahndu ndahi kami? Bage turang si tengah. Permenndu e kutadingken rumah turang. Sekali gia pagi lagi bagi ukurndu, permenndu e ndahi kam turang si ngudanindu. Ola pagi ermorah-morah turang. Sekali gia pagi la bagi ukurndu pendahina kam karina. Tapi inget pagi uga aku ndahiken kene turang. Bage barang nindu e turang si tengah. Enggo me turang. Tapi lagi dah puas-puas turang si tengah. E maka bagem permen bibina si dilaki. Anto, Encen, adi bapa kene nakku, asal seh ban kami kata, la lit dahinna berat nakku. Reh ia ndahi kami, tapi mindo kal kami anak beru menterindu kerina. Ola pagi teridah bandu turang si tengah e la rumah turang. Ola pagi enda nca kami pulung kerina anak beru menterindu. Tengah-tengah jabundu pagi urak-urak sada kami turang. Idahndu kap adi erkerja bapa tuandu e nakku. Iba tenaga e ngelakoi lakon e turang. E maka ola pagi sempat teridah. Ola Iba dahin e bas jabundu nakku la lit si ngenca. E makana em dalanndu rukur-rukur, arih-arih kam kerina, kam pupus engah, si enggo nitadingken engah. Tambah sada e nakku, kam pe bage Juita, engko pe bage Edi. Kerna la kin pe buatmu Juita enda, ia permen kami. Buatmu ka, buatmu permenmu. Jadi kal ate kami, Edi. Tapi kam Juita jadi benang penjarumilah kam tengah-tengah jabu anak berundu. Maka pagi malem tebinguda reh panguda natap-natap. Sabna la lit si pang ngajarken kam gingku, selain kami anak berundu. Engko pe bage Edi. Pelajari mehuli Edi, anakmu enggo nguda-nguda. Ola denggo la meherga akapmu anak berum, la pagi man kalimbubum. Jadi, meser situhuna rananku e turang, tapi bibi nguda ras panguda anakna kal kapna aku. E maka sireganlah kita. Makana mehuli. Tertulih-tulih kena man eda. Ola sempat pagi eda rate mesui ban kena. Sebab ande tadingken teman ari. Labo ise perbanca ate nande mesui turang bibina. Anak e banca mesui ate orang tua. Jadi bas ade permen bibina si dilaki si diberu. Ola sempat pagi mesui ate nande eda kami e ban kena, persada arih kena. Kelengi nandenta em bapa em nande. Jadi aku pe sibar bagem ningku erbelas, bujur ras mejuah-juah. Sekali gia mesering cakap kena, ntah lit gia bagi katangku e lagu kena, robah kena kerina. Bujur.